Freddy R. Putra di channel Freddy Fishing Mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang tanggal 19 Mei 2019. Ya, hari ini saya mau mancing di Jeti sama kawan-kawan teman kerjaan. Nah, itu 2 orang sudah sana belakang, sudah di ujung, dari posisi yang 3 orang lagi masih dijemput. Ya, oh ya, bagi kawan-kawan yang baru bergabung di channel Freddy Fishing Mania, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan hidupin lonceng notifikasinya ya, agar dapat notifikasi dari video-video mancing saya berikutnya. Oke, saksikan perjalanan kami hari ini di Freddy Fishing Mania. Guys, baru dapat 1 nih. Kita coba pakai spoon, guys. Tadi 1 pakai udang hidup di situ, taruh situ. Dapat 1 lamun-lamun. Ini kita coba pakai spoon. Ada yang nyantol. Harusnya lagi deras, guys. Kita lempar biasa aja. Deras banget, harusnya anginnya. Kita coba lihat, guys, siapa tahu dapat lagi nih. Entek. Ya, sahabat fishing mania, salah satu teman kita udah strike nih. 1. Umpan hidup kah? Oh, jigging. Jos. Ayo. Yuk. Oh, mau skater kah? Talang. Jos, talang-talang, guys. Tuh, kan kelihatan. Kawan-kawan di sebelah sana lagi pada nyeting. Ayo Bram, mana Bram? Ayo mana? Guys. As. Saya benes sih. Hah? Pedot. Wah, putus, guys. Kita coba pakai ini, guys. Ya, spoon. Saya ganti piranti nih. Jadi lebih ringan, mengejar talang-talang. Bung.
coba cari ikan dengan umpan udang di kupas. Mike, ditarik Mike. Tarik. Yo. Kita coba dasaran. Talang-talangnya udah ada kelihatan. Narik paut. Paut guys. 2 kali. Kita rilis. Yuk. Sejul. Lanjutkan perjuangan. Guys, terus panteng sih aja. Tarik. Aduh. Strike lagi. Karo digulung. Tuh. Corang melengkung. Udah nih gua. Awas. Awas Bram. Harus digulung di. Wah, nanti wae iku. Lagi bertarung, guys. Tarung. Strike. Wes, keangkat iku. Perjuangan, guys. Mantap. Akhirnya. Is. Mantap, gokil. Akhirnya nggak mocel. Mantap. Keniki, guys. Akhirnya di sore hari menjelang pulang lagi. Menjelang pulang kita dapat keniki, guys. Sore hari menjelang pulang, guys. Pak Mike. Kaniki sama kayak tadi, guys. Yuk, foto sih. Kaniki. Oke, mantap. Wah.